ger llaw, a the fiwch o ryw hen groptir dros ryw chydig o ben claw. A'r hen enwch mawr o'r ornant sydd yn nidiod gwag I ben, bwrodd y fiwch a bon I chymffon nestoedd I bron a bod ar ben. Gwad y fiwch o nawr yn rhedeg ar hyd y ddeiar fawr I gyd, a'r hen enwch mawr yn gwyllti gweld I bron a mynd o'r byd. Hôl ifan so cwmbedw, dyn synwyrol pwyllo call, treial stopo I gwadodd ifan o'n rhedeg oedd yn wir yn wath. Gorfod gyrru tu allwyn Dafydd I mofyn y ffariero oedd yn driw. Achos gwaith rhen enwch y diafol I gadw'r fiwch eto'n fyw, roedd ei chymffon wedi ei thorri un cetyn bant oddi wrth y llall, dim ond chydig yn ei ddala fel rhyw frwynen fain neu wall, a phan yn redig yn o gofynach ar ceffyle oedd yn wan, fe dynodd y gambre'n bant o'r arad a bwrodd y ceffil ar I ben, gwmpodd ranifel lawr yn gelen wrth ochr ranifel oedd yn fyw, a'r hen enw gwas y diafol ddigon pell oedd I wrth ei ddiw. Does dim ryfedd bore'n enwch mawr yr ornant môr ddilyn, mae fe ffyddlon was yr diafol ac yn llawn y ddyled I lawer un. Mae e'n codi hen ben mor ychel a chadw llawer iawn o sŵn, fel cyffyle hiws yn noiad wedi colli'r cyfrwys gŵn. Da, iawn. Ie? Ti'n cofio dda? Yn dod nôl I fi fel fi'n gweud eich mod. Siani bob man oedd wedi sgwennu'r hynna? Na, ddim wedi sgwennu, oedd yn gallu sgwennu dim gair dremach, nag oedd. Wedi cyfansoddi nhw'n ei ffen? Wedi cyfansoddi hwnna, a ddim dod lan yma, o'n unne wneud I weid pisyn ddo fi, chi'n weld. A finne oedd yn sgwennu nhw lawr wedyn, oedd hi'n cofio'r gwbl ar ei chôl, hi oedd yn neud y penillion, a finne ni sgwennu nhw lawr, fel oedd hi'n I gweud nhw. A o'n i'n sgwennu nhw lawr yn dda iawn. Achos o'n i'n cael amser I weid yn gramaticol. Maen nhw gynoch i'n rwla? Ie? Maen nhw gynoch i'n rwla wedi sgwennu? Odi maen nhw wedi gwneud. Odi nhw, le mae'r hen lyfr nawr. Faint oedd hi'n gyfansoddi? Oedd hi'n cyfansoddi dipyn oedd hi? O'r ei gyma fel e? Oedd hi'n dod am y traeth a ni'n gweithio wedyn gwedwch bisyn fel ar fel os rhen enwch mawr o'r ornant mae'r hynna. Dynion mwyaf pwysig sy'n fford yna nawr. Mae ffrindiau mawr i'n unne wedyn eich mod. Oedd yr enwch mae wedi gwneud rhywbeth iddi oedd? Wedi gwneud rhywbeth ni herbyn? Nag, oedd ddim yn neud I byd yn gas iddi hi, ond os oedd rhywun yn gas I greadu roedd Sian yn gweud o byti fe fel na. A ddim os pwy fydde fe sef yr lord oedd y manwr, mi wedi Sian y gwyd amdano fe. A plentyn hefyd yn oedd e? Ie? A plentyn wedyn, os oedd rhywun yn gas o'r plentyn? Ie, oedd os fe rhywun yn gas I rhywbeth. Beth oedd yr hanes am ti rhywun yn gas o'r plentyn? Treia gofio I fi wy wedi anghofio cymaint nawr. Ie? Ie, mae yna un arall, Siani, siop Llanarth. O, ie'r hen J.C. Jones Llanarth, y dyn mwyaf pwysig yn y gymdogaeth yma. Be oedd gwaith hwnnw te? Rhen Siemis siop Llanarth, rhen sgrwbyn brwnt men, sy'n nerbyn y tlodion ramddifed a'r hen. Fe sy'n handlo na bareiron fel rhyw frenin neu fi lord. Fe sy'n codi hen lais yn niwchan, handlo'r cwbl yn y bord. Wyr e ddim beth yw gweithod y warnod, ond cael yr hen gyfoth mawr yn un swm, trwy'r hen sioni dad I jeto, gwerthu'n wir I ddryd mi wwn. Gest i'r hen siami chwerw nosis, a swm feddwl os tipyn ôl, hela di unig blentyn i'r bedd I orwedd, dy wraig yn fian ar ei ôl, pan y cei dir cwic notis I fynd I orwedd i'r un man, fydd y dydd hwnnw I ti'n chwerw, am dy fod yn nerbyn pob dydd dyn gwan. Dwi ti'n darllen dim oedd Beibl, hanner awr na hanner dydd, mae di hen galon wedi ei serio gyda'r hen gyfoth, fel y dyr. Roedd rhyw grwtyn bach yn Llanarth yn amddifad fel rwy fi. Ti oedd y cyntaf am ei helau'r pwros lawr I odre'r sir. Ond Mr. Rees yn byw yn Llundain yn foneddigedd fel ag yw bod efen edrych ar amddifed a'i helpu wnaeth yn wir I fyw. Na I gyd yn wybod o hwnna. Iawn, chi'n cofio hwnna dda. Beth oedd gwaith y dyn ma wedyn te?
Ydy mawr pwysig ban Llaner. O ie, rhyn siemys, J.C. Jones, fe oedd head y bord, ych chi'n bod. Dyn mwyaf pwysig oedd gyda, beth ych chi'n galw nhw nawr? Y bord oedd prynu'n lle council. O, ia, dwi'n gweld. Y council o'r pennad, ie. A nhw wedyn o'n penderfynu beth yn digwydd i bobl lawd yna. Nag, Yn y oedd e'n cwmnia. neud i waith yn golew fel na, ond mae hanes e fyna da Sian, oedd e'n erbyn, oedd e'n rhoi, oedd pawb yn mynd i fegi an, chi'n bod, bobl tlawd, yn mynd fyna at, pwy oedd e, Lord of the Manor galwch chi fe nawr. Ie, na chi. A oedd e'n sefyll yn erbyn yr holl rhai, a safodd yn erbyn Sian, chi'n bod, a gweud, oedd Sian yn begi an, chi'n bod, ar llall, a oedd e wedi sefyll yn ei herbyn ni. Beth yn nawr? Stopwch yno, achos oedd ddim yn Lord of the Manor, mae'n ei mistake, fanna fydd Digistrate. Ie, siopwr oedd o, Ie. wrth i waith. Ie, ie. J.C. Jones fe oedd ar siop o'r ein llanaf, chi'n bod. Oedd e'n ddyn eitha cydwybodol am hwnni, o'n i'n nabod dim yn y fe. Oedd o Siani meddwl ddim ond o. Na, bydde fe wneud un upset. O, oedd hi ddim yn meddwl llawer. Ydi o'n nawr? Oedd rhain, o gyntaf bod hi wedi bod yn begian, na beth oedd ei gwaith hi drwy yma treial cael rhywbeth o'n o'r rawdd. Oedd hi'n gyfnod anodd ofnadwy i rywun tlawd fel na. O, oedd hi'n sobor yr amser. Oedd hi'n posib cael dim mor plwyd na dim eich mod. Nag oedd ys na amser yr hywlau drosto ar hyd. O, di hwnna ddim yn wncw, ddim eisiau gweud ar wncw. Pan oedd Siani yn dod fyny yma ac yn chybod, adrodd yr hig yma wrthoch chi, faint oedd hi hoed i amsanu? Dyna's ganol oed, dyna's... Ie, canol oed oedd hi Ie, ffynna, felly. wi'n gwybod o'n i, faint oedd yn oed i, o'n i'n ifanc. Gan o ti'n sgwennu reina, o ti'n sgwennu, o ti'n ddim 16-18 fanna? Ie, 16-18 yna o'n i'n chymod. A oedd hi'n dod lan ma, oedd hi'n fenyw, oedd hi'n fenyw jolly, chi'n gwybod, oedd hi'n mynd jolly fel yn dew mawr, ond oedd hi'n llawn bywyd i gyd te. Digon o ynni yndi. Plenty o stress. Ie. Oedd hi wedi bod yn ifanc wedyn yn gwneud dim ond rhyw fegian am ei bwyd lle. Ie, na i gyd oedd hi dyma beth oedd hi te. Ie, oedd hi yn gwneud rhyw waith o gwbl? O, no. Dim o gwbl. Dim os na fi oedd hi mor yn fach yn rhyw ffarn neu rhywbeth oedd hi wedi gweud, wy'n cofio bod hi wedi gweud rhywbryd na, wy'n gwybod pwy ffarm, na rhyw ddyn yn y ffarm oedd wedi'r bwrw ar ei ffen, a na bwysig oedd hi wedi mynd fel oedd hi. Ond... O yna rhywbeth yr hyfad yn ni? Nag oedd Wel, na, hi'n... bod hi'n byd ond bod hi fyna ddim yn gallu... Oedd hi'n... Ddim fel pob ti'n Seima gyda ni fan hyn nawr, sy'n ni'n gallu siarad â iaithau'n gweud i hanes i gyd, a sy'n ni'n holi ddi o bod i rhywbeth, mi wedi'r cwbl gystel â i chi lle a finne. Ie. Neithe, oedd hi'n o'r reit fel ni. A cof neilltiol a ia, dim gallu ysgrifennu dim. Nag Ond oedd hi'n gallu'r adrodd. Nag oedd ddim. Oedd hi'n gallu'r adrodd pregethau a'i hacto nhw gyd fel y pregethwyr mawr. Oedd hi'n dipyn o actres wedyn? Oedd, real actress. Oedd hi'n gallu'r cadw pethau ar ei chof, a pob peth fydde, oedd hi'n ddiwiol iawn yn un heddwl, chi'n bod, as bydde rhywun yn gweud pethau da wrth i oedd hi'n cadw rheini ar ei chof wedyn. Beth wedyn oedd hi'n neud. Oeddech chi'n dweud gyna bod hi yn gallu actio lot i'r ymwelwyr oedd yn dod i'r cae? Oedd, acto fyny iddyn nhw. Yn ysgys bod y geir yn canu iddyn nhw, a gweud iddyn nhw, pwy yw cariad hon a dad a symud y iar, chi'n bod, a wasgu iddi, oedd nhw'n gweud gec. A wrth gwrs oedd hi wedi pwyntio i ffenni at hwnna hwn, chi'n bod. Oedd hi'n cael pres wedyn, gynnu nhw? Oedd rhoi tair ginog neu ddwy ginog neu ni oedd hi'n gael, oedd hi'n cael dim byd lawer, chi'n bod, nag oedd yma. Ond oedd pob un tre rhoi dwi'n neud na beth oedd yr anni ar prynu, chydig iawn oedd. Ond neb yn gallu parto a swllt, chi'n bod. Chi'n cofio enwau rhai o'r gair o gynnu hi? Oedd hi'n enw i gair ma'n debyg yn dod? Hwna i gyd dwi'n gofio, yw master mawr, Mistir mawr a pwnsha blac a riwth a chit a Charlotte Watt. Watt yr hwyad fach oedd hwnnw, na i gyd. Mae Sian Cei bach yn byw yn llon neu chwpl geir ar fin y don. Master mawr a pwnsha blac a riwth a chit a Charlotte Watt. Ie, yr hwyad o Charlotte Watt. Ac o'n nhw yn y tŷ, yn y bwthyn oedd nhw, yr ieir ma? Nage, oedd ei byd y rŵm neu llwchwr, fel stan ifan yn y bing ar boedi, chi'n gweld. Ie. Oedd y tŷ bach yn lan y môr. Miwn i'r tŷ, chi'n bod.
Oedd hi'n byw, ond oedd y gair yn y drws nesaf iddi, chi'n bod. Yn y bing. Oedd yn byw yn homli i'r gegin, chi'n bod. Ac yn am y dwaith, sy'n nhw'n dod y dwi wy yn ei gweld nhw yma heb. Fel wyn oedd gair, fel maen nhw ma mae'r gair yn dod y tîm ma mewn mynd, os agor hwn y drws, chi'n bod. Pan oedd nhw ma, oedd un. A wrth gwrs o'n cael croesodd y sian rhai nhw. A'r lle sy'n cael ei herlyd. Ti ar y hyn oedd yn beth wedi. Yn cofio lot amdeni a hefyd i ni'n cofio digon, chi'n bod. Beth oedd yna hwn? Yn arall i gael yn arall. David Jones o Wern. David Jones o Wern yn golwg ei hun yn ddyn. Wen fel gwedais ti lawr David Jones? Mae David Jones o Wern yn ddyn mor gall yn golwg ei hun. Nid aml y gwelwn ni ddyn o'i fath i fe. A ddigil gyntle fach yn fawr ei ffrwst i brynu da yn wir ar dryst. Oedd gyda dau ddim llawer o fwyd ond dipyn o wellt a hen wair llwyd. Di harpo wnaeth y da bob dydd a ffeili codi yn wir wnaeth un. Yna'r hododd dain i benni hongian ranifel wrth y pren. Pam na faset ti dau yn mynd ar frys at William James neu Captain Rhys i mofyn bwyd i'r craduried myd yn lle starfo'r anifeiliaid sy'n gent i gyd. Biased y gyfri di yn llai o flaen dy farnwr yn ddilai. Pan ddelod y yrfad i dau i ben fe ddawr fiwch goch i godi ffen ar gaseg fach ar reithra dôl i ddweud rhen ddau gei di fod nôl. Ti fios yn greulon i fi rhen ddau ces dynnu'r ar a trwy'r prydd a'r clai. Am bolan wag yn ddigon siŵr ychydig o fwyd ond llymed o ddŵr. A mynd i'r stabal dros y nos yn crynu ar ben fy medr cos. A'r fiwch goch ar naill di yn hongi an wrth yr chaffe fri. Dim ond ei ffram a'i gwedd yn llwyd wedi starfo yn wir gan isau bwyd. Fi oedd y fiwch goch yn hongi an dau oedd y dynion mynd i gweld i drefach oedd hi'n ffeli gorwen na codi na dim eich mwyd. Do, oedd yna'n eitha gwir wedi starfo a byw ar ei thrad fel ni gyda'r hyn yr un unog mawr oedd hwnna'n tefe. Nage, David Jones o Wern oedd hwnna. Wy'n gwybod dim o beth yw hwnnw. Wern? Wern cei newydd. Llanaf? Ie, Llanaf, Wern Llanaf. Oedd yn byw prynu David Jones o Wern, ie. Wel, oedd hi'n gallu darllen na sgwennu mynda chi, ac eto oedd hi'n gallu neud yr hig yma yma. Oedd hi'n gallu neud y penillion fel liceich, bod oedd. A'i cofio nhw gyd wedyn. Oedd. Oedd hi sôn gyna, lawr ar fi'n y traeth yn ymyl cei bach oedd hi'n byw. Oedd hi'n byw ar y traeth, oedd nid ar y ffordd sy'n ar y traeth, oedd hi ar y traeth, oedd hi oedd y traeth, oedd y tŷ ar y traeth, ond oedd y clawdd oedd un pen oedd eich yn bod. Fel se fe fan hyn da ni yn clawdd o fynwent. Fel mae hwn fan mor agos. O fi oedd hi'n byw, ffordd hyn da chi'n dweud? Do, fi oedd yn byw yn Blanwein, yn agos i Fosteikin fan'na. Mae dadfeilio nawr. Mae fe wedi dadfeilio, mae'r hyn rhywun sy'n credu na nawr, na di nhw. Ond beth chi'n dweud ydi henw iawn ni? Fel Jane Leonard, oedd hi merch Marged Leonard oedd hi. Leonard oedd hi stylu? Oedd hi'n mhami, Margaret Leonard oedd hi'n mhami. Ie. A wedyn Sian cei bach oedd hi enw i fyny o'n un a bod hi, ond oedd rhai wedi mynd i galw'n Sian i pob man achos bod hi'n cered y boti gymaint ag yn fegian eich yn bod. Ie. Oedd hi'n fegian. Be wyt ti'n cofio rhywbeth amdeni? Chydig i ni'n cofio amdeni, chi'n bod fi'n ddim yn cofio. Wel, chi'n cofio rhywg yma na dda hwnna dwi? O, dwi'n cofio rhywg yma, ond chydig dwi'n cofio amdeni hi. Fel person lle? I personoliaeth, i nawr yn cofio, nawr i gweld i'n dod miwn ma, ac yn niste lawr ac yn cael bwyd ma bob amser pan ddau'n dod. A ni'n cofio lot fel ni, ond mae rhywbeth yn nise o hyd, ych yma. Mae'n ffili cofio. Oedd hi'n siŵr o fod yn cael dipyn o groeso ym mhob man, oedd hi? Oedd hi'n cael pob croeso yma, oedd mam yn neis i bawb, pob tramp eithin agos, oedd hi'n cael o mewn i'r tŷ gael ei fwyd. Oedd. A oedd Sian, wrth gwrs, dwi'n gwybod beth oedd Sian, oedd hi wedi bod yn byw yn Blanwein fyna, oedd hi. Wel, mae'n debyg mewn sawl lle ar un Abreiron, ond ni'n mynd gwybod yn lle. Blanwein, oedd bod yn agos i Fosteikin fyna. Wrth gwrs, mae'ch teulu chi wedi bod yn byw o fan hyn, y maes Llan, hyn fyny o maes 200 mlynedd bron. Just a bod.
Chi yn ti Elen yn cofio am... Na, ni di'n gwybod am y cerig bedd yma. O, dwi'n gwybod am rheini. Bod y rai gath ei gladdu gyntaf na wedi cael ei gladdu yn 1806 a 1800 i'w raigau. Ie. A wedyn oedd mam hwnnw wedi mynd nôl o le doethon nhw, lawr i weilod pyn bach nes lawr. Sir. Ffwrdd trasol o'ch chi'n dweud? Ie, nagos, a rhaid mo'n siŵr am nhw yn y cyfeiriad na. Beth o ti'n alw e? Nagos i fod strasol o desi, ond O, ie, fe nhw, ni'n wedi cofio. Ond ar hynny, mae'ch teulu wedi bod yma Odyn. yn ddifol. Odi, ar rhan fwyaf ar ôl Dafi Morgan, maen nhw wedi bod ar ochr newid i henw i gyd o hyd. Ie. Chi'n meddwl ar ochr y fenyw. Ie. Ond dim ond dwy lythyren sydd ar un o'r cerig na, ynddo? Ie. A ni'n yn arwyddo Morgan Gruffydd a'i wraig yn Letys Morgan. Ie. Cos o Morgan Gruffydd yn fab i Gruffydd Ie. a hydau'n wraig i Morgan. Ie. Da chi'n cofio mynd lawr i Abermarles i ladd moch? Na, dwi fies i erioed yn mynd am o'ch i gael ei lladd, ond dwi'n cofio am mam yn mynd, eich mod. Ie. Dwi'n cofio gweld lluniau gan bobl yn y cyffinia yma, ynddo? Odyn. Oedd o'n diwrnod mawr, diwrnod mynd ar mochyn lawr i O, Abermarles. oedd siŵr, oedd yn ddiwarnod mawr, diwarnod lladd mochyn, achos oedd y mochyn mor barchus da ni gyd, eich mod. Dwi'n dogydd yn mynd a'i moch. Diwarnod beitha, ni'n weld o'r lladd y mochyn, ni'n mor ffrynsag, eich mod. O, dier, oedd yn sobor yma. I weld y mochyn yn cael ei ladd, eich Cymru gwybod i ni fy'n ychal. Ie? Oedd yn cael mynro gwybod i ni fy'n ychal, ond i ddigon pell. Nes doedd o'n i'n bol. O, yn sobor, dwi'n mynd i lladd y mochyn rhaid mach, nag o. Achos oedd y mochyn yn dilyn ni trwy'r dydd os fe'n eisiau rong ffordd yn eich mod. Chi'n cofio enw'r rhai o'r moch oedd gyda chi? Na, beth o'n i'n galw nhw. O'n i alw fe Sioni, namal iawn, Sioni. Dire Sioni bach, oedd e'n dod ddweud oedd e'n nabod y llais, eich mod. Oedd e'n dod, oedd e'n dilyn ni fel ci bach, eich mod, oedd y mochyn mor barchus a dim da ni. Oedd dria bach. O, bob creadur yn barchus. Oedd pob creadur yn barchus. Ie, chi wedi bod yn ffond iawn o gathod wedyn? Oedd hi'n ffond iawn o gathod. Chi'n cofio, chi'n gwybod enw'r rhai o'r cathod sydd wedi bod gyda chi? Beth oedd yn cathod nawr? Sara a Ratche. Mwn sa Sara oedd yn cathod ni, chi'n bod, enwau cathod Siani Poman, o'n i wedi weithio chi yn tefe. Ie. Siag hei bach yn byw yn llon a chwpl geir ar fin y don. O'i e master mawr a Pwnsha Black a Riwth a Chit a Charlotte Watt i ddethau hi oedd reina. Ie, gair i oedd hynna fwyaf, ie? Enwau geir i oedd reina. Oedd cathod gen i wedyn? Wy'n mynd cofio, oedd hi'n byw mor bell wrth o'n i'n mynd rhyw unwaith y flwyddyn o'n i'n gallu fel di. Yn cyfeirio at dwy gath, Mwns a Sara. Io, dw? Beth di ystyr y gair Mwns na? Wyddon chi? Ie, mwn, fi oedd yn gweithio'r geir yna, achos bod hi'n fech annwyl iawn, oedd hi mor neis, oedd Sara yn cael enw, ond oedd hi von cydlu, oedd hi, a ni gael Mwns, a ni dere dim Mwns fach, a Mwns oedd hi. Ie. Hanes yr hwrdd. Ie? Hanes yr hwrdd. O gynnwch chi ddim hwrdd un adeg oedd yn rhyw hoff O, ie, fi oedd rhyw yr hwrdd ar ddafad, beth oedd nhw? Ie, beth o'n gael nhw pet lam eich mod. Ie, oen llwath, oen swci, ie? Ie. Wy'n cofio, wy'n cofio nawr to beth yw'r ein i do, wyt ti'n cofio? Wel, yn gofio, ti di wedi gofio fi. Ynddi'r gellu. Ie, ni'n clywed, ar eich i werthu hwrdd unwaith? Do, i werthu fe wedyn i'r gellu, achos oedd mo eisiau fe anon ni brynu chi mod. Ie. A oedd e cario'r pit ar nhw'n y gellu. A pan nes i draw, oedd yn gweithio fi, fiwch mynd yn agos, mar i fach mynd nhw, mae'r topydd chi, mae'r lladdydd chi, mae ddelen gellu tha fi. A yna byddodd yr hen hwrdd yn llais i mewn mynyd, a ddaeth atau'n stret a'i sŵch i fi. Do, i sŵch yn llawi. A nili ni, yn wedi feddi am ni. A ni ar ôl yr holl amser, chi'n bod. Do, na byddodd y cwbl yn y fynyd, ond oedd e'n giwte. Beth
Beth oedd y gan a Lloyd y Môr oeddech chi'n dweud? I'n tynnu rhyw i gario'r gasgen oil yn driw. Fe cododd i fyny gyda bri ar frigeidon hyd at y tŷ. Roedd Mr Lloyd wedi mynd yn flin gweld y geir yn starfo o un i un, a finne'n wir ddim llawer gwell am golwg y geia wedi mynd ymhell. Yr rhaid dweud y gwir roedd Capten Rhys am gael y gasgen oil dan bris. Nid yw hynny ddim un clod fod dyn anghyfiawn yn cael bod a'r greadur môr ddilyn a sianc ei bach sydd wrthi ei hun.